postavingjovela amenge pučibe. Koga kera lafi ačhali vrednost e ashabengeri, dali tale ko isto nivo ili isi razlika ko fadileti maškaro ashabi? So ka vakera? Apsolutno deka isi razlika maškaro fadileti e ashabengoro. Na primer, Allah ka vakerel: والسابقون الأولون المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه. Em okola o prva taro muhadžirija em taro ensarija, kola so sledinge šukaripna akava dini, o Allah talo lencar zadovolno, em on da tale zadovolna e Allahea azze ve dželle. Znači, sar dikha ko akava kuransko ajeti, posebno dela amen ko značenje e vrednost o muhadžirija em o ensarija. Pazinen, ko aver hadisi o pejgamberi alejhi selam ka kerel sostavno delo tar amaro imani, talo te mangre ashaben. من الإيمان الحب الأنصار. Taro imani talo te mange e ensaren. Kaske phena ensarija? Ensarija phenaja okola kova i tale o žitelja e Medinakere. وبغضهم علامة من النفاق. Dodeka o mrzibe lengoro talo taro znakija deka adava manuš talo el munafik. Prema kaliga, phralalen, so trebela te haljova? O Muavija ov talo ashabi. But džene ave dikha, na primer, pušena Muavija. Adava i haram. No našti akana o Muavija te ovel ko nivo, ko fadileti sar so Ebu Bekr, Omer, Osman em Muavija. Adava, znači, ki jekh situacija. Ama nane amen da pravo, ili nekas taro muslimanja, sar so šunaja, vakerena, a o Muavija talo kjafiri, a pušena, ret, ret avera situacija. Akava nane amenge dozvolimo, sar so nane amenge da dozvolimo te kjutina ako ko amaro prisustvo nekoj omalovažinela ili akušela nekas taro ashabi. Inaku, phralalen, stavi ko ehli sunne vel džema, kova i talo najvozvišimo ashabi taro sa o ashabi. Kova i talo najvozvišimo, najbaro than ko pejgamberi alejhi selam. Ko ehli sunne vel džema najmanglo ashabi talo o Ebu Bekr. Pa leste o Omer, pa leste o Osman, em pa leste o Ali radijallahu anhu. Akava i talo idžma e ashabengeri, deka o Ebu Bekr talo ko najučo than taro ashabi. Argumenti akale bukjake, pejgamberi alejhi selam so ka vakerel: Te kedel pe o imani celo e dunjajakoro, te merinel pe jekh vaga, o ki javer vaga te merinel pe o imani taro Ebu Bekr, ka našti ni jekh te doresel o imani taro Ebu Bekr. Akava i talo, znači, složna sa i ulema. O na odoriga deka dokažinela amenge o Ebu Bekr, radijallahu anhu, talo najučo than taro ashabija, talo samo biribe e pejgambereskoro alejhi selam e Ebu Bekre zaedno te keren hidžra. Kova so ačhaleske da talo objavimo kuransko ajetja, em koga sine duj džene, koga vakergja: لا تحزن إن الله معنا, bizo sekiracija, o Allah i talo amencar, kaske ko kontekst talo ko objavimo? Akava i talo ko kontekst koga o Ebu Bekr e pejgambere alejhi selam sine ki pešter Sevr, koga garavena sine pe taro dušmanluko e mušrikonengoro. Inaku, phralalen, koga sijam više akarik, trebela te džana deka o Allahi azze ve dželle kergja amenge zabrana te akuša e ashaben. O Allahi vakerel: إن الذين يؤذون الله ورسوله لعنهم الله في الدنيا والآخرة وأعد لهم عذابا مهينا. Em okola kova so kerena izijeti e Allahe, e pejgambere, Te džanel deka tane lanetime ki dunjaja em ko ahireti, a posebno Allahi lenge pripreminela azapi ke džehennemeskeri jag. Ona odoriga, phralalen, so trebela te džana, isto pejgamberi alejhi selam ka kerel: "Le'anallahu men sebbe ashabi." O Allahi kerela laneti okole manušen kova so kerela laneti taro ashabi. Najčesto, phralalen, akava i tano raširimo ki šiitsko frakcija, se akala ko šije, on samo priznajnena nekobore ashabe. Poveketo ashaben on akušena, umalovažinena, na prifatinena lendar, sa asavko mislenje koj i tano raširimo, te povikujnel tut nekoj te akuše ashaben, te mrzine ashaben, adava značinela deka sian lanetimo tari strana e Allaheskeri azze ve dželle. Em panda jekh mesele. Soj o hukmi okole manušeskoro kova so akušela e ashabe? Ko ehli sunne vel džema, ko poveko, duri ko mutezilije, akava i da tano stavi ko šafije, akava i da tano stavi ko hanefije, phenena, adala i tane manuša kjafirija, murtedija, kola i tane otpadnikija tare Allaheskoro din. Em panda jekh pučibe isi amen, dali o ashabija perena ko hadisi, kova so pejgamberi alejhi selam ka kerel: "Kullu ebnau Ademu el hataun", sa o čhave Ademeske tane grešna. Dali o ashabija perena ko akava hadisi? Va, o ashabija da perena ko akava hadisi, a čalo odova deka i tane onda manuša kova so hana em kova so pijena.